dikir messages ez dirêj me kişand em da Efrîn û kabê çorê ye Ebûdê em dest pê bikin em dest pê bikin ya. kir ne?